Munini wa Chancellor ndani ya University ya Tharaka niwe Professor Peter Kinyua naugite nimebanganite kugwatana na thirikari nikenda kuthii na mbere na ucunkuni bwa kethirwa mabiga maria menjagwa ntere inu kwambika kwina mo mankithirwa mari thaabu kana gintu kingi kia baita na maumba kwendua na baita inene nikenda gutuika kiguni kiri akari. Ni untu uria ugwatitwe mbaru ni mukariri giti wa mauntu ma winji wa mabiga a Kenya niwe Charles Komen. Mairi mama maneragia indi ya uruguri wa mambura ma kiumia kia utea na biashara cukuruni ino. Paul Kabithi ataririe. Mukariri giti wa nkiama ya Kenya Chamber of Commerce aga nthiguruni, Engineer Charles Komen, akiaria muthenya gwa nthi cukuruni ya Tharaka University. Sisi kama private sector, tuko tayari sana kushirikiana na university kwa upande ya kuleta wale the right partners and technical institutions globally to partner with the university to make it a center of excellence on the mining sector, because Tharaka lies in one of the key mining belts. Na actually, it is rich with previous research on copper. Gabona Komen agicokeria nkatho thirikari cia kaunti ikira kuuga ibakugwata mbaru ngugi ino cia guceria mandini. Tunashukuru pia county government kwa their support in terms of now ensuring that at least the mining sector in this county is able also to come into the big level, supporting the prospecting miners across the country. Na tunaomba pia serikali kuu iweze kushirikiana pia nasi kwenye private sector ili kuwezesha kusukuma mambo ya mining. Ikagitani gwaku ugite mirandi ino ya guceria mandini ikanjirua no ayumbe gukiria mugongo na gucenjia muturire wa antu. Mining sector ikiweza contribute significantly to the economy, then it means that we are able to move from the 1%, which is the GDP contribution of mining in the country, to 10%. 1% is less than a billion shillings, but 10%, we are talking of close to 10 billion to 15 billion shillings. So tunaomba ya kwamba tuzidi kupata hiyo support kutoka kwa serikali ili tuweze kuachieve the growth in the mining sector in the country, and the partnership with institutions of higher learning will be critical for us to be able to achieve this. Ikiri mambura ma kuruguria kiumia kia kwonaniria ute cukuruni ya Tharaka University muthenya gwe nthi. Na tumewaambia kwamba unaweza tumia technology kwa kilimo, unaweza tumia technology kuzuia crime, unaweza tumia technology kutengeneza njia rahisi ya kufanya kazi. Na pia, kwa sababu sisi kama chuo kikuu tunataka kukua center of excellence in mining, tunaweza pia kutumia technology to identify where the minerals are and also to mine. Ara Vice Chancellor wa Tharaka University, Professor Peter Kinyua Muriungi, augite university ino iri tayari kugwatanira na thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi gukiria ucui bwa mandini ama ni kingo kaunti ino yumba gukira na kuthi na mbere kimaendeleo. Nitaomba gavana wetu atusaidie ndio tuweze kupata hii center of mining. Najua kule Taita Taveta, the University of Taita Taveta, wanafanya kazi pamoja sana na county ili kuendeleza ile issue ya mining. So, kama mimi VC wa Tharaka University, nasema ya kwamba niko tayari kushirikiana na gavana wetu Muthomi Njuki ndio tuweze kujenga a center of mining hapa Tharaka University. Nkiripotera Uru TV kuma cukuruni ya Tharaka University, mbitwa Paul Ogwa Kabithe.